ខ្ញុំនឹង view យើងនឹង view ម្ដងទៀតមុននឹងយើង practice ទាំងអស់គ្នាហើយនិស្សិតទាំងអស់គ្នាអាចមាន computer បាទមាន computer ជាប់ខ្លួនដើម្បីបើក file Microsoft Excel បាទបើក file Microsoft Excel ដើម្បីយើង practice ទៅលើ dashboard មួយនេះអញ្ចឹងយើងអាចរងចាំប្រហែលជា 2-3 នាទីទៀតមកគេយើងចូលមកអស់ឥឡូវក្នុង group វាមានសមាជិក 10 នាក់អញ្ចឹងយើងបាត់អស់បាទតាមបានប្រហែលជា 40% អញ្ចឹងយើងរងចាំសមាជិកដទៃទៀតចូលមក lesson អញ្ចឹង file dashboard នេះគឺខ្ញុំបាន upload ចូលទៅក្នុង Telegram group ហើយដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាអាច download បានទី1 pivot table ទី2 dashboard អញ្ចឹងមុននឹងយើងចាប់ផ្ដើម apply dashboard យើងរៀន apply ប្រើប្រាស់ pivot table នៅក្នុងឯកសារទិន្នន័យចាស់ជាមុនសិនថា pivot table បង្កើតដោយរបៀបណាប៉ុន្តែ pivot table យើងនឹង practice ផ្ទាល់តែម្ដងបាទមុននឹងចាប់ផ្ដើម dashboard ប៉ុន្តែ dashboard គឺយើងនឹងបង្កើតតាមរយៈការមើលវីដេអូអ្នកទាំងអស់គ្នា view វីដេអូម្ដងទៀតរូបភាពវាយ៉ាងម៉េចឥឡូវបាទតាមហ្នឹងចឹងសម្រាប់លោកគ្រូអ្នកគ្រូមានសំណួរអីដែរបាទការពីព្រឹកមិញក្រោយពីសិក្សាទៅលើ pivot table ក៏ដូចជា dashboard មើលឃើញពីសារៈសំខាន់នៃ tool នៅក្នុងការវិភាគនេះយ៉ាងមិនម្លេចដែរហើយពីមុនធ្លាប់ប្រើកម្រិតណាហើយមិនធ្លាប់ប្រើតែបាទយ៉ាងម៉េចមានប្រមាណសមាជិកប្រមាណអ្នកបាទអ្នកគ្រូឡានីបាទលោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាប្រើ computer ទៀតក៏ប្រើទូរស័ព្ទដៃបាទឥឡូវទូរស័ព្ទដៃលោកគ្រូបើ computer ផងលោកគ្រូទូរស័ព្ទដៃ practice មិនកើតខ្ញុំអត់អីលោកគ្រូតែខ្ញុំធ្លាប់ប្រើវាជាប្រចាំសងរាល់ថ្ងៃដែរលោកគ្រូរាល់ថ្ងៃនេះទាំង pivot ទាំង dashboard ហ្នឹងដោយសារខ្ញុំគ្រប់គ្រងទិន្នន័យដែរលោកគ្រូបាទយើងប្រើរាល់ថ្ងៃហើយជារឿងសំខាន់បាទចឹងអត់អីទេហើយនិស្សិតដទៃទៀតបាទនិយាយរួមឥឡូវបាទមានអ្នកដែលធ្លាប់ប្រើលោកគ្រូបង្ហេងដែលគ្រប់គ្រងទិន្នន័យហើយមានលោកគ្រូអ្នកគ្រូណាផ្សេងទៀតទេបាទដែលធ្លាប់ប្រើcòn lạiប្រើតែព្រឹកមិញសាកតិចបានមកហើយជា 70% ដែរគ្រូបាទអូខេចាប់ផ្ដើមសាកចាប់ផ្ដើមប្រើវិញណាបាទអញ្ចឹងកុំឲ្យយូរយើងនឹងមើលវីដេអូទៅលើ dashboard ម្ដងទៀត dashboard វាដូចជា repeat រឿង pivot table អញ្ចឹងតែ pivot table បង្កើតយ៉ាងម៉េចបាទអញ្ចឹងខ្ញុំទៅវីដេអូរបស់យើងម្ដងទៀតសិនWould more effective writing give you an edge at work? Grammarly can make your job one click simpler. Hi everyone, Kevin here. បាទសង្ឃឹមថាអ្នកនរស្ដាប់ហើយយើងនឹងទៅមើលលើ dashboard ហ្នឹងប្រើទាំងអស់គ្នាខ្ញុំគិតថាប្រហែលជា pivot table យើងហ៊ានតេស្តទៅគ្រាន់តែបង្កើត table បន្តិចវា dashboard យើងអនុវត្តទៅលើ dashboard យកតែម្ដងមកវាចំណេញពេលជាងបាទព្រោះវាត្រូវបង្កើត pivot table ដូចគ្នាអញ្ចឹងសូមលោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាមើលវាជា basic ទេអ្វីដែលអ្នកនរគ្នាធ្វើនេះគឺជា basic pivot table អញ្ចឹង pivot table អាចបង្កើតច្រើនណាស់ដាក់ទាំងផែនទីដាក់ទាំងតំបន់ឬក៏បង្កើត graphic dynamic នៅក្នុង dashboard របស់យើងបានទៀតអាស្រ័យទៅលើប្រភពទិន្នន័យយើងចង់បង្កើត interface វាឲ្យកាន់តែធំក៏ស្រាប់តែយើងចង់បានប៉ុន្តែយើងត្រូវចេះមូលដ្ឋានគ្រឹះនៃការបង្កើតនៃការប្រើប្រាស់វាជាមុនសិនអញ្ចឹងយើងសូម repeat នៅវីដេអូជាថ្មីម្ដងទៀតដែលមានរយៈពេល 19 នាទីគឺបាទបន្តហើយយើង practice តែម្ដងទៅលើហ្នឹង Today I want to show you how you can create
an interactive dashboard in Microsoft Excel. With a dashboard, you can showcase the most important information to your organization. And best of all, it's actually really easy to set up. You don't have to know any VBA and you don't have to install any add-ins. All you need is the base version of Microsoft Excel. Once you finish creating your dashboard, as new data comes in, it'll automatically update to reflect the latest data. Also, once you're ready to share it out with other people in your organization, you can very easily share it so they can get insights from your dashboard. If you want to follow along today, I've included a sample spreadsheet in the description. All right, let's check this out. Here I am in Microsoft Excel, and I want to create a performance dashboard for the Kevin Cookie Company. Leadership is always asking me questions about things like our profit, unit sales, and that type of business stuff. Now, I figured I could create a dashboard to answer all of those different questions. That way, I can continue focusing on my YouTube videos. As you can see, I don't have anything in this workbook yet, but luckily I have data to build my dashboard. Down below, let's click on the data worksheet. On the data sheet, here you'll see sales data by market for the Kevin Cookie Company. Now, keep in mind, this is internal data, but I figured it would serve as a good example. So just between you and me, keep it on the down low that I shared this sheet with you. To build our dashboard, we're going to create a few pivot tables. This table that you see here is currently in a tabular format, and this works really well for creating pivot tables. If you're new to pivot tables, I've included an overview video in the description. Also, even if you're not new to pivot tables, I've also included a link to a video that covers some of the more advanced aspects of pivot tables. And if you think you know pivot tables, trust me, there's always something new to learn. I'm learning new things about them all the time. As a first step, we need to make sure that our data here is in a table format. To turn it into a table, simply click anywhere in your data and then go up to the top ribbon and click on Insert. Right here, you have the option to turn it into a table. You can also press the shortcut key Control-T. Let's click on this. In this prompt, it asks me for where my data is, and here it automatically identified all of the different data that I want to bring into this table. Here, it also asks me if my table has headers, and this is my header right up here. It does. So I'll make sure that I check this box. Next, let's click on OK. All of my data is now included in a table, and it has this nice table formatting. Next, I want to insert a pivot table. So once again, I'll click into my table, and then up on the top ribbon, let's click on Insert, and all the way over on the left-hand side, there's the option to insert a pivot table. When you click on that, that opens up a prompt and it asks us what table or range do we want to use. I'll simply select this table 3. This is the table that I just created. I'll place my pivot table on a new worksheet and then I'll click on OK. This now drops me into a new worksheet, sheet 1, and I can now start building my pivot table. For my dashboard, I want to have 3 different charts. So I'm going to need 3 different pivot tables. And right now I only have 1. If I go down below over to all of my different sheets, I can press the Control key, click on sheet 1, and then drag it over. This will create another pivot table. It's just a copy of sheet 1. Here I'll press the Control key again, click on this sheet, drag it over, and now I have 3 different pivot tables. And I'll use these 3 different sheets to pull together all of my views for my dashboard. The first view I want to pull together is Profit by Country and Cookie. Here I'll right click on this tab and I'll select Rename, and let me call this just what it is, Profit by Country and Cookie. Now that I've renamed the sheet, I'm ready Bắt lưới các vụ, bắt lưới cầm ly các vụ. បាទឥឡូវយើងមាន dashboard ជា format តែគេធ្វើរួចហើយប៉ុន្តែយើងត្រូវចាប់ផ្ដើមពីទទេទៅបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវការតែទិន្នន័យទេបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវការតែទិន្នន័យទេយើងអាចបង្កើត
ថ្មីមួយអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញតារាងថ្មីហើយបាទតារាងថ្មីរបស់យើងអញ្ចឹងប្រសិនបើយើងរើសនៅ performance dashboard របស់យើងត្រឡប់មកវិញបាទអញ្ចឹងយើងអាចយក dashboard នេះយើងអាច copy បាទ file របស់គេជាប់នៅហ្នឹងមកដែលគេបង្កើតឈ្មោះរួចហើយឥឡូវអូខេឥឡូវយើងបង្កើតរបស់យើងមួយដែរយើងបង្កើត folder មួយទៅបាទយើងអាច rename របស់វាបានយើងដាក់ dashboard ដូចគេអញ្ចឹងទៅអ្នកទាំងអស់គ្នាអ្នកដែលមានកុំព្យូទ័រជួយបើកវាហើយយើងបង្កើត folder ថ្មីបាទ dashboard ហ្នឹងយើងចង់បង្កើតដាក់ឈ្មោះខ្លួនយើងមកក៏បានដែរបាទលើខៀវទៅបាទបន្ទាប់មកយើងរើសផ្លាក franchise company នឹងចូលមកនៅក្នុង dashboard របស់យើងបាទយើងចង់បានដាក់ select វាចូលមកដាក់ performance dashboard អញ្ចឹងយើងអាចវាយពាក្យដែលយើងចង់ប្រើទៅបាទអញ្ចឹងយើងអាចប្រើអក្សរក្រហមក៏បានអក្សរសក៏បានឬអក្សរក្រហមសិនទៅយើងដាក់ performance dashboard បាទសយើងចង់ select ពណ៌សយើងដាក់សទៅបាទគឺ color ដែលយើងចង់ពេញចិត្តអញ្ចឹងយើងមាន format performance dashboard មួយអ្វីដែលយើងត្រូវគឺត្រូវការ raw data បាទ raw data គឺគេមានទិន្នន័យ data ទាំងអស់នេះ data របស់គេទាំងអស់នេះគឺមាននៅក្នុងតារាងរបស់យើងហើយគឺមានគេបង្កើតជា table រួចទៅហើយអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងត្រូវការគឺយើងត្រូវការ data ទាំងអស់ហ្នឹងបាទ copy ដើម្បីយើងធ្វើអញ្ចឹងយើងចាប់ដើមបង្កើតទិន្នន័យថ្មីរបស់យើងគឺនៅ book របស់យើងគឺយើងមាន data នេះដែរ data ហ្នឹងយើងដាក់ជា word មកបាទជាទម្រង់ធម្មតាគឺវាអត់មានផ្នែកជា table នៅឡើយទេអញ្ចឹងយើងចាប់ដើមពីទិន្នន័យទាំងប្រមាណ100ហ្នឹងឥឡូវយើងត្រូវដាក់ឈ្មោះវាបាទអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលបាទអញ្ចឹងយើង rename វាមកយើងដាក់ rename វាជា data ប្រភព data ដើម្បីយើងយកមកវិភាគបាទអញ្ចឹង data អញ្ចឹងតាមមេរៀនរបស់យើងត្រូវការបង្កើត pivot table តើយើងត្រូវធ្វើម៉េច pivot table គឺអ្នកទាំងអស់គ្នាអាច select ទៅលើបាទ select លើទិន្នន័យណាមួយក៏បានយើងប្រើ insert បាទយើងអាច control T table ក៏បានឬមួយយើងអាច select ទៅលើ table ក៏បានបាទវានឹង load នៅការជ្រើសរើសតារាងទាំងអស់ដូចដែលឃើញ interface នេះអញ្ចឹងគឺ create table ដែលយើងនឹងបង្កើត table ពី A1 រហូតដល់ G 701អញ្ចឹងវាមានពាក្យ tick នេះ tick ហ្នឹងបានន័យថាយើង tick យក insert ទាំងអាក្បាលវានេះដើម្បីយកបញ្ចូលមកបង្កើតជា table បាទអញ្ចឹងយើងធ្វើមួយទៅតាមវីដេអូរបស់យើងហើយយើង practice អញ្ចឹងហ្មងទៅបាទដើម្បីឲ្យដឹងឲ្យឃើញទាំងអស់គ្នាអ្នកទាំងអស់គ្នានៅលើអ៊ីនធឺណិតនៅលើ Excel ហ្នឹងនៅបាទសួស្តីបាទគាត់នៅលើនេះបាទអញ្ចឹងយើងបង្កើតវាមកវានឹង load តារាងនេះឲ្យយើងឃើញបាទយើងបាន table ហើយយើងមិនទាន់បានជា pivot table នៅឡើយទេបាទយើងបានជា table អញ្ចឹងយើងត្រូវការ table ហ្នឹងដើម្បី insert pivot table អញ្ចឹងយើងជ្រើសរើស pivot table ទិន្នន័យអំបញ្ញមិញនេះយើងត្រូវមើលទិន្នន័យឡើងវិញទិន្នន័យរបស់យើងខុសទិន្នន័យរបស់យើងត្រូវការ date អានេះវាជាទិន្នន័យ date យើងត្រូវការរើសsort date បាទ
tên này vào dưỡng profit vào dưỡng và profit vào dưỡng trên đô la hay lụt trên đô la tới hồi dương thời ca và time số đưa lục số dương select lại đi màu mà chấn dương mạch vô sau tế cost có trên đô la đấy revenue có trên đô la đấy mà chấn dương ai select trên đô la hồi dương ai lục số chân tới đam mê về thử tạng vào những unit số cứ chỉ bạn để man chỉ quantity chúng ta dương chưa chấm nuôn này cái quantity dương ở rửa chấm nuôn tế đô la tế dương đặt number mà chứng vi chỉ chấm nuôn quantity để bàn luộc mà quantity vì chỉ number chỉ chấm nuôn unit số mà number unit số chứng vì mình percentage mình ấy để dương hưởng tham năng từ chắc là lợi dương ban đi thay dương thưa đại ta và dưỡng ao trầm trứ chỉ lệ nặng từ tam profit này unit số cứ chấm nuôn chấm nấu cái chuyện đô la thay chấm này chuyện đô la profit chuyện đô la debt cứ chuyện ngày thẻ bà dương ban chân ở hói bà chân dương thời ca insert pivot table nhưng đặt new sheet mà chân new sheet lấy dương tha table one mà table one bằng hai nhầm bánh mấy cái dương minh tình này ở hói và tái nó không dashboard nó không ai cho xa riêng của những ní nó không video ní khi ao dương và cả dashboard thì muốn bay đầm bay và cả dashboard của mùi chứng nhưng thời ca pivot table bay đầm bay vô màu pra trước đầm bay công ai và cả với tờ đáy nên từ ngọc ni right click new list và control C có bán right click bà mũ copy của bán bà chứng viết select của bạn chứng nhưng phở nên từ ngọc ni chọn như lên nó mất control C hay control V mà chết và copy nhưng control hay off món các bạn đây mà cho control hay off tới cái copy mà control C upload mình mà chẳng nhưng việc control hay nhưng chụp off phía mà chẳng nhưng mình bay tràn mà bay tràn và dừng đi rồi sân bây giờ mơ rút hiệp dashboard và kê mà đi đại ta thế rút hiệp dashboard chắc cứ cái trong và cả bay cái hai tha pivot table bay profit by month unit sold each month profit by country and cookie chấn nhưng ai nơi không tàng vào dưới bay đến nhưng ai rename về máu mảnh rename vào viết chị chính chế này mình nhấn profit by month mà chấn nhưng ai đã đi rename nhưng đã máu profit by month đánh nhận toàn châu tân lấy nhưng còn là trong cái vì hỏi thay những trong bị phiền từ lấy số chừng nào có ấy tráng chúng ấy unit số each month và chân unit số each month chân tráng thì tí nhưng đặt rename bia máu unit số và tổng bao nhiêu miền tráng thì 7 profit by country and cookie percent bao nhiêu trong những copy mua về món các bạn đấy mà và profit by country and cookie chẳng lấy dương mơ dashboard mùi niệm muối ở vậy để dương miếng data có dương miếng data table nhưng và các tầm rong dashboard để dương trong và các bị hỏi profit by month pivot table thì niệm muối trái dương ở toàn ban hở hề trái dương là người đòi đặc biệt này mà đòi đặc biệt ná cứ dương nâng từ video rồi bỏ dưỡng bạn này tặng ngọc đi thương video nữa mà tôi đấy mà còn khơi phong bát Excel khơi Excel bọc nhóm mẹ mà khơi Excel luôn ok mình xem vượt từ lời Excel
khơi Excelនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញបុក1ពេលដែលខ្ញុំធ្វើតារាងមិញហ៎ដូរឈ្មោះដូរអីឃើញដែរ អត់ឃើញហ្មងគ្រូឃើញ Excel original របស់គេ បាទអញ្ចឹងវាត្រូវដូរម្ដងមួយបាទអូអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវដូរទៅលើបុក1មិញហ្នឹងខ្ញុំខំបញ្យល់បាទអញ្ចឹងមិញនេះមិញគឺជា dashboard ដែលយើងបានមើលឃើញបានន័យថា dashboard ដែលយើងមើលឃើញអំបញ្ញមិញនេះគឺយើងបង្កើត new book បានន័យថាយើងចង់អត់យកធ្វើលើផកគេទេយើងបង្កើតយើងចុច new book មកអញ្ចឹងយើងបង្កើត dashboard របស់យើងហើយយើងទៅបង្កើតវាអំបញ្ញមិញនេះបាទអញ្ចឹង dashboard របស់យើងគ្រាន់តែ select ដាក់ពណ៌ខៀវហើយយើងទៅ copy ពាក្យថា Kevin Cookie Company យើងបង្កើតវាយអក្សរលើនឹងមក performance dashboard អញ្ចឹងយើងមាន dashboard របស់យើងមួយដែរបន្ទាប់មកយើងបង្កើត pivot table ពី table របស់យើង data ដែលយើងបានបាញ់មិញនេះអូអញ្ចឹងធ្វើមិនចេះអូអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវចាប់ផ្ដើមតែខ្ញុំចាប់ផ្ដើមពីចំណុចណាបាញ់មិញបាទទៅទាំងអស់ហ្មងបាទបាទយើងនៅលើចំណុចទាំងអស់នេះអំបញ្ញមិញដែលតាទៅអស់ពីតេតែម្ដងបាទពីចំណុចដំបូងឡើយគឺវាតេអញ្ចឹងវាតេវាអត់មានអីទេអញ្ចឹងខ្ញុំបាន select វាមួយគឺដាក់ select វាមកហើយដាក់ពណ៌ខៀវបាទបន្ទាប់មកយើងធ្វើមិនទៀតដាក់ពណ៌ខៀវបន្ទាប់មកយើង copy Kevin Cookie Company ខ្ញុំមកដាក់ពីលើមកបន្ទាប់មកយើងវាយអក្សរនៅលើហ្នឹងគឺយើងវាយអក្សរថាយើងស្រីហើយយើងវាយ performance dashboard បាទអញ្ចឹងយើងបរិច្អក្សរវាដាក់ color វាតាមដែលយើងចង់បានមកបាទអញ្ចឹងបានរួចហើយបាទរួចហើយយើងទៅ copy data ពីគេមកដោយសារតែយើងអត់មាន data របស់យើងទៅទេអញ្ចឹងយើងបានវារួចហើយខ្ញុំបានទៅ copy data បាទ copy data ពីគេមកពី file របស់គេមកដើម្បីដាក់ចូលក្នុងបង្កើត data របស់យើងនេះ data របស់យើងមុនដំបូងទៅទេយើងបង្កើតនេះមួយហាបុកមកយើងដាក់ឈ្មោះថាយើងកែប្រែឈ្មោះថាវា data យើង copy path វាមកវា load យើងអត់ចង់ដោយ table យើង copy path ធម្មតាមិនហ្នឹងណា copy path មិនហ្នឹងគឺ copy path ដាក់ number អញ្ចឹងពេលដែលយើង copy path ដាក់ number មកវា load នេះថ្ងៃខែនេះ4370អញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើម៉េចយើងត្រូវតែសេរី date បាទ general របស់វាគឺយើងសេរីបង្កើតជាបាទឥឡូវខ្ញុំចាប់ផ្ដើមពីចំណុចទៅទេទៅតែម្ដងអានេះមានតែឈ្មោះទេណាបាទចោលក៏បានដែរ Professor Nisman អញ្ចឹងយើងបង្កើតតារាងរបស់យើងរួចហើយយើងបង្កើត dashboard របស់យើងនេះអត់មានអីទេបន្ទាប់មកយើង data យើង copy data ពីគេមកមិញហ្នឹងមកផាសនេះអញ្ចឹងតើយើងត្រូវធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យ data របស់យើងហ្នឹងគឺវាមានលក្ខណៈត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាយើងមិនទាន់កែប្រែ data តែឥឡូវយើងត្រូវបង្កើត table សិនអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចុចនៅលើណាមួយនៅលើ table ហ្នឹងក៏បានដែរចុចនៅលើវាហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាចុច insert បាទ insert ចុច table ឬមួយ control T ភាសាកាត់វា control T វានឹងបង្កើតជា table តែយើងចុច select លើអាហ្នឹងទៅគឺវានឹង load តារាងហើយយើងបានថាវានឹងជ្រើសរើសតារាងទាំងអស់ហ្នឹងឲ្យខ្លាយទៅជា table អញ្ចឹងយើងត្រូវ complete tick my table has header នេះគឺជា header របស់យើងមានពាក្យថា country product unit sold revenue cost profit and debt អញ្ចឹងយើងត្រូវ tick វាបើយើងអត់ tick ទេវានឹងអត់ load អានេះឲ្យយើងទេអញ្ចឹងយើងត្រូវ load tick បានន័យថា table របស់យើងគឺវាមាននៅ header ទាំងអស់ហ្នឹងដែលជាគោលអញ្ចឹងពេលដែលយើង OK មកអាតារាងធម្មតារបស់យើងនឹងខ្លាយជាតារាង table មួយជាតារាង table
បាទអញ្ចឹងយើងមានតារាង table ដែរអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញទេដែរបាទ បាទលោកគ្រូឃើញគ្រូ បាទអញ្ចឹងយើងធ្វើទៅលើហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអង្កេតមើលទៅលើទិន្នន័យដែលយើង copy មកមិញនេះអញ្ចឹងអានេះជា unit sold អានេះគឺជា revenue អានេះជា cost អានេះជា profit ប៉ុន្តែវាអត់មានបញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់ទេអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យការកណនាច្រឡំ revenue cost និង profit គឺជាទឹកលុយ unit sold គឺជា number date គឺជាថ្ងៃខែអញ្ចឹងវាលោតនេះ43,730មិនមែនថ្ងៃខែទេអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើម៉េចអញ្ចឹងយើង select ទៅលើ date របស់យើងមកយើងរើស like interface nàyនេះយើងដាក់វាជា sort date វានឹងលោតថ្ងៃទីខែ11ថ្ងៃ1បាទ2019ខែ12ថ្ងៃ1 2019តាមន័យតាមលោកលេខនេះមកអញ្ចឹងយើងបានប្រែវាឲ្យខ្ល้ายទៅជា date ទៅទម្រង់របស់វា revenue cost and profit វាគឺជាទឹកលុយយើង select កន្លែងនេះក៏បានយើង select ខាងលើក៏បានជា currency បាទអញ្ចឹងយើងទាំង3ហ្នឹងយើង select ជាលុយពេលដែល select ជាលុយវាមានលុប02អញ្ចឹងយើងចង់ថែម0មួយទៀតក៏បានឬវាយើងចង់លុប0ឲ្យអស់បាទកតុយហ្នឹងយើងត្រូវការកតុយយើងត្រូវការលេខគុតបាទអញ្ចឹងយើងបាន transform វាឲ្យខ្លាយទៅជាទម្រង់ត្រឹមត្រូវគឺលុយដុល្លារថ្ងៃខែតបទៀត unit sold របស់យើងវា general អញ្ចឹងវាមិនមែន general ទេយើងត្រូវដាក់ឲ្យវាចាំគឺវាជា number វាជាចំនួនបាទអញ្ចឹងយើងដាក់ចំនួនទៅ sold បានប្រមាណនេះយើងបានតារាងមួយតារាងនេះវាមិនទាន់បានคล้ายទៅជា pivot table នៅឡើយទេអញ្ចឹងយើងបានតារាងទិន្នន័យទាំងអស់ហ្នឹងជា data របស់យើងคล้ายជាតារាងមួយត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងយើងដាក់ cursor យើងនៅកន្លែងណានៅលើតារាងហ្នឹងក៏បានដែរយើង insert អីគេគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាចុច insert មកចុច pivot table ហ្នឹងវានឹង load មកពាក្យថា new worksheet របស់យើងហ្នឹងមើលមក flat សិនតារាងមុនវាដាក់ profit by month អូខេយើងចង់ដាក់វា profit by month new worksheet របស់យើងហ្នឹងយើងដាក់ profit by month យើងដាក់វាមក profit by month ចឹងមកយើងដាក់ជា new worksheet បាទអញ្ចឹងយើងចុច OK មកណាអញ្ចេះអូខេលោកគ្រូ thích យកពាក្យ data data to data model មួយទៀតលោកគ្រូadd pivot table ហើយលោកគ្រូចុចយកពាក្យខាងក្រោមមួយទៀតវាឲ្យយើង thích add data to data model មួយទៀតបានយើងអាច OK ទៅបានអូខេហ្នឹងហើយយើងដាក់ insert វាមកបាទអញ្ចឹងយើង insert pivot table ដូចដែលបានមកអញ្ចឹង new worksheet add this data to data model អូខេ profit by month គឺជាឈ្មោះ pivot table មួយដែលយើងប្រើយើងអូខេ data reference អត់ថៃចឹងមើលមកវាខ្ញុំ load ហើយសនអាunit sold បង្កើត pivot table មួយយាយ profit by country unit sell each month copy sell មួយហើយ dashboard data លោកគ្រូបិទ file cell ហើយបិទ file ហ្នឹងហើយបានបើកឡើងវិញឬក៏ refresh ព្រោះជួនពេលបង្កើត pivot table ជួនវាអត់ឲ្យនៅពេលដែលយើងបង្កើតច្រើនទិន្នន័យដដែលច្រើនហ្នឹងគ្រូទូត្រូវយើងបិទហើយយើង refresh វាឡើងវិញពេលខ្លះអូដោយសារខ្ញុំលុប delete វាខ្ញុំប្រត់បង្កើតវាហើយ delete អូខេឡើយអត់អីទេយើងធ្វើលើអានេះមកទៅបាទហ្នឹងយើងកែឈ្មោះវាហ្មងទៅបាទអញ្ចឹង rename ខ្ញុំ profit by month net profit
profit by month បាទឥឡូវប្រសិនបើអ្នកទាំងអស់គ្នារើសតារាងមិញហ្នឹងអ្នកទាំងអស់គ្នា select លើវាហើយរើស pivot table មកវាបាទពី table data set របស់យើងហ្នឹង new worksheet ទៅ table 2 បាទវានឹង load ចេះហើយមិញហ្នឹងបាទខ្ញុំអត់បាន select data នេះអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឃើញអានេះហើយ new worksheet table 2 ប៉ុន្តែ table 2 ហ្នឹងខ្ញុំអត់ត្រូវការទេវាជា table ដែលវា load មកវា interface មិញខ្ញុំបានប្រើឲ្យខ្ញុំ delete ទៅចោលអញ្ចឹងពេលដែលយើងបាន data pivot table របស់យើងហើយយើងកែឈ្មោះរបស់វាអញ្ចឹង pivot table មិញហ្នឹងយើងបង្កើតវាមួយហើយយើង copy select វាអស់មកបាទអញ្ចឹងវាមួយទៅយើងកែឈ្មោះរបស់វាមុនដំបូងឈ្មោះរបស់វាផ្សេងទេឥឡូវតែខ្ញុំបាទយើងវាមានឈ្មោះផ្សេងយើងអស់ copy វាមកណាដូច copy ធម្មតាអញ្ចឹងយើងបាន pivot table ហើយអញ្ចឹងវាពេលដែលយើង select លើវាទៅ profit by month នេះយើង select លើវានឹងវានឹងលុបទិន្នន័យឲ្យយើងអញ្ចឹង profit by month គេធ្វើយ៉ាងដូចម្ដេចបាទអញ្ចឹងខ្ញុំឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលវីដេអូសិនហើយចាំធ្វើដោយផ្ទាល់ក៏បានដែរដើម្បីឲ្យងាយស្រួលអញ្ចឹងយើងមើលវីដេអូទៅសិនបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូនេះគឺឥឡូវយើង rename sheet រួចហើយឥឡូវយើងមើលវីដេអូបន្ត Ready to pull together my first pivot table. And once again, I want to know profit by country and cookie type. Over on the right-hand side, I have all of my different pivot table fields. First, I'll select country and I'll pull that down into rows. Here we could see all the different countries that we operate in for the Kevin Cookie Company. Also, over on the right-hand side, I see a field called product. Here, I'll drag that down to columns. And here you can see all of the different cookies that we make here. And trust me, they are all extremely delicious. Over here, I'll select profit, bring it down into values. And here I can see all of our different countries, all of the cookie types, and the associated profit. Now that I see all of my data here, I want to make a few formatting changes. Right now, you see that it doesn't show up as a currency. Here, I'll select all of these different values. I'll click up on home up above. And here, let me turn on the currency formatting type. Also, I don't need all of these different decimals. បាទអញ្ចឹងយើងមើលអា pivot table របស់យើងវិញអានេះ profit by country and cookie ដាក់ទៅទី1វិញទៅមិញហ្នឹងបាទឥឡូវ profit by country and cookie វីដេអូមិញហ្នឹងគេនិយាយ profit by country និង cookie អញ្ចឹងវា load មកហើយអញ្ចឹង country មិញហ្នឹងគេ run ជា row អញ្ចឹងគាត់តែយើងចុច select នៅលើ country នេះយើងអស់វាមក row បាទវានឹង load ជា row product គឺ cookie អញ្ចឹង cookie វាស្ថិតនៅក្នុង column បាទ product របស់យើងមិញហ្នឹងគឺយើងយក product ស្ថិតនៅក្នុង columnវានឹង load នៅក្នុងតារាង column របស់យើងនៅប្រភេទ cookie នៅក្នុងទិន្នន័យរបស់យើងនេះជាប្រទេសនេះគឺជា product ដែលយើងលក់តាមប្រទេសអញ្ចឹងមួយទៀតតម្លៃយើងចង់មើល profit ត្រូវទេនេះ profit អញ្ចឹងយើងមើលទិន្នន័យពី profit អញ្ចឹងយើងទាញ profit មកតម្លាក់ចូលមកកន្លែងយើងមកយើងនឹងបានប្រទេសដែលបានលក់ cookie ប្រភេទ cookie ដែលយើងបានលក់និងចំណុចប្រាក់ចំណេញដែលយើងទទួលបានពីប្រទេសនីមួយៗពីការលក់ផលិតផលនីមួយៗនេះគឺជា grand total សរុបបាទ volume របស់វាអញ្ចឹងដូចវីដេអូអំបញ្ញមិញអ្នកទាំងអស់គ្នាតន់ទេឡើយហ្នឹងសម្រាប់លោកគ្រូដែលធ្លាប់ប្រើហើយស្រួលឯងបាទអ្នកដែលមិនតន់រៀនតន់ទេឡើយហ្នឹងសួស្ដីបាទតន់ទេបាទអញ្ចឹងយើងឃើញហើយប៉ុន្តែដូចទិន្នន័យបញ្ជាក់មិញអញ្ចឹងវាអត់បញ្ជាក់អំពីប្រភេទហ្នឹងជាដុល្លារទេអញ្ចឹងយើងត្រូវ format វាមកយើង select វាលើទាំងអស់ហ្នឹងមកយើងលុយដុល្លារមកបាទលុយដុល្លារវានឹងលុបជាដុល្លារតែវាថែមកម្បៀយើងលុបកម្បៀវាចោលទៅតែ02ចុងកុំឲ្យជាតិកន្លែង
Chính dương ban tàng mùi bà tàng muối để đi em pi profit by country and cookie được để dương chọn bàn được để video bàn hàng chứ là lỡ dương tới video phải dương phải to tiết mà I know every penny counts, but for this analysis, it's not necessary. Here, I'll remove the decimals. Before I insert a chart to visually show this data, I want to make one more tweak to the pivot table. ai tin là này được trang video thấy tin này thì vô màu rành thì mà bạn nhưคือจำนวนเขาเนี่ยมาจังcái số tha ta dương trong thua mạch tiệt chân dương ban tảng mà hỏi đã dương trong thua mạch mà những từ pivot table analyze mà pivot table analyze women pivot chart chân dương trong bằng cả chart mỗi pi tảng và dương tự nó này chart viên năng load ai mà chart đại dương chờ rỡ women chartประเภทchân mình nắng kia hở chartประเภทnày chân dương ai hở chartประเภทnắng ok nhưng được ban chart cho mà chart cho máu cái thứ ấy tiết mà khi